Jual sembako dari pagi sampai sore, samping rumah Pak RW yang beli langsung hore. Ayo, ayo dibeli, dibeli. Sembako murah yo, mumpung masih murah nih. Oke. Minyak 4.000, sabun 3.000, beras 5.000. Ayo ya dibeli sembakonya, mumpung masih murah nih. Ayo, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Widih, terjadi aja nih warung. Ini yang modalnya yang diminta sama Babe Ani. Pinjam modal jadi barang, kena makan duit orang. Dari survei kata apa, yang penting jadi bersih. Serasa di TK aneh. Nah gitu dong, jadi orang kudu punya pikiran maju. Ma. Ente sekali lagi nyanyi, aneh lempar sendal.